উপরে আপনি দেখেন কত সিমেন্ট লাগবে। শুনেন, ব্যাপারটা এমন না। আজকাল দেখেন, র মেটেরিয়াল আপনার এস্টিমেটেড এখানে কত কাম স্টোন চিপস লাগবে, কত ব্যাগ সিমেন্ট লাগবে, স্যান্ড কত আইনা থাকবে, তেমন ছাড়তে লাগে। এটা ইয়ে কিছু না। আপনার বাড়িঘর হলে ছোট ইয়ে একদিনে হয়ে যায়। বিগ বিল্ডিং এ এমন ড্রপ হয়, কিন্তু আমরা ওই বিমের উপরে এনে ছাড়ি। ওই আছে স্যার। কিন্তু স্যার, ড্রপ তো হয়েছে। ড্রপ হয়, বড় প্রজেক্টে ড্রপ দিতে হয়। এবং এটা জয়েন্টিং এর জন্য একটা জয়েন্টিং কেমিক্যালও আছে। ওল্ড আর নিউতে 3 বছরের পুরানো হলেও আমরা জয়েন করতে পারি। এটা তো সারা রাত স্যার কমপ্লিট হয়েছে। কিন্তু যখন কাজ ড্রপ দিতে লাগে, আপনারা এমন সেন্টার পয়েন্ট হয়ে গেল না, কোনো একটা বিমের উপরে দিবেন। এটা তো আপনারা একটা কাজ করেন, আপনারা একটা স্টক বুক রেজিস্টার মেনটেন করছেন নি? সাইটে আছে নি স্টক বুক? স্টক বুক না। আপনারা স্টক বুক রেজিস্টার মেনটেন করেন, সাইট অর্ডার বুক মেনটেন করেন, ঠিক আছে? মেশিনে মাল উপরেও লিফট হয়, just pouring and dressing and compaction, इतना ही। तो कॉम्पैक्शन तो ये वाइब्रेटर से हो जाता है। तो एस्टिमेट करके, हाँ, check whether you are prepared, fully prepared or not. If not, don't fix up date. তো তার 10% হায়ার সাইড দেখেন, অনেক সময় কনজাম্পশন একটু বেশিও হয়, কমও হয়। কনজাম্পশনটা বেশি দিলে 10% higher side ready রাখেন। যখন materials, all materials ready, site prepared, shuttering has been checked, leakage ইত্যাদি চেক করা কেয়ারফুলি দিতে লাগে। এই যে এই লাইনটা দেখেন, স্ক্র্যাপিংটা আরো বেশি করা দরকার ছিল। আপনারা এই টিউব রাখছেন নি? কাস্টিং কবে হয়েছে এটা? ওই কিছু কাস্টিং তো হয়েছে স্যার এপ্রিল 2 তারিখ। এপ্রিল। আমার জানা, আমি আসলাম। না, হয়েছে। দেখেন। এখানে হয়েছে। স্যার, আমাদের লোকাল সবসময় দেখতেছে। RD, Teliamura division ni. Executive sir, RD. Nai, accident nai, obo hai hinwi salangkha. Abar jodi o school, Ekalobyo school ni bagwi kebo jodi MLA minister no bad riwi, oboni bagwi je sak tarkha, abo angno jodi sai mankha hwnkhe khwnani bisingno obono challenge riwi, mo Ekalobyo school MLA ba minister ni bade bini ba, boya ang si khlaio hinwi kebo yasi thengba thengba khe sai mankha hwnkhe ang challenge riwi sao, o Ekalobyo ni bagwi chwng aphuru Bosak SDM tai chini o jaga o, aphuru tribal welfare minister tongo, wngkha Mebar sir, nini aphuru MLA tongo, nini wngkha Atul sir. Borok bai aku bai khelaiwi chini Pinaki Das Chowdhury bazar soba khaiphuru bazaro thangwi bo sorasori mike o bachai saka, mo Ekalobyo school bazar ni pub digi wngnai hinwi sorasori aphuru sajak, chwng jachai khlaikha, MLA no bo swngkha. Kisudin swkang chwng kisuta samung chayani karone chwng samung khainai rokno off khai tonigradi, mo already high level director rok ba nini chief secretary rok phainai pheno pore samungno chenglainai hinwi nai chwng kisudin swkang kisa kamo phailaikha, ebong tini kubui kubui no director rok phaikha, chwng nailaikha, chwng logi logi tongo, naimani pore thasing, ani swkang sai thangnai saka, actually ekdom low quality ni slai phano low quality. A samungno nugwi director khub dukho nangjakha, abo kubui chini thani recording tongo, aborok sai mano. Tai sana muchungmani khe mono je miyao je protest, je oro road block khlaikha, a road block khlaimani hwnkha khe Ekalobyo school Uttor Maharanipur ni onno jaga sei twlangjaknai hinwi nai borok obo hai khe road block khlaimani. Kintu a jaga o sana hin thang hwnkhe je Maharanipur ni Ekalobyo school sejaknani kunu proshno kaya. Karon chwng kaham khe sai mano je Maharanipur no develop khainani bagwi o jaga o chwng jara somaj sebi hin tongnai rok, chini bisingo je somaj sebi hin tongnai rok thwi no kolom twi khlai, kolom twi no thwi khlai nai chwng office adalot kathrowi tini tehsil hoite rombwi, baki chini elakani jara kisuta jaga rilaithani ba nahalaithani kisuta kok banglaithani bo chwng local somaj sebi hisabe no aborokno somadhan khainai je o jaga bazar ni kisu pub side o je Eklavya school permanently aro wngnai hinwi nai je chwng bwswk je dura duri khaikha abo jara dura duri khainai. Atwi hai kunu ghotna to khwnayako, CM bo saimanjak, joto kisu saimanjak, department director joto kisu no saimanjak, obo to kunu wngnani kok yakho. Tini oro jaga o protest tam sabo sawi borok protest khlaikha hinwi MLA bo ano phone khai horkha, abo to wngmaya. Aboni bagwino ang sana muchungo, o amchaini borokno chwng se ulta develop ni bagwi khajik tongo. Chwng ulta o jaga o SDM rokno sir kaham report ma rohornai, Maharanipur o kunu ekta rwng swrwng nok, office kaham, adalot kaham kwrwi, oboni bagwi o Eklavya no Maharanipur o no ma narwknai hinwi je chwng borokno niji khorcho khlaiwi oro chini ration dealer tongo Shankar Babu, bong thani rang naharya koi, phai borok inspection o phaikha hwnkhe chwng narwkra dab rok khaniwi, tok rok motamuti chariwi, khusi anondo khai, jate Maharanipur o no suitable place tongo, o jaga no wngthon director no kaisa report kaham rohornani bagwi chwng atwi khe bo borokno chariwi khaniwi ma wngkha. Hwnkhe swngnai mano chini Shankar Babu no kubui da mo Eklavya ni bagwi chwng bwswk sak takjak, tarjakya, tabuk Shankar no bwswk phai kisa sanani bagwi. School ni maintenance hamya, tini Agartala o jara porinai ba Agartala rogo je samung khlaijak tongmani abo khub kaham khe samung khlaijak tongo, kintu chini oro jaga khai chwng jara complain rinai. Chwng media ni bwskango waisa wuisu phaina khai onek media rokno chwng thok rok bo dai rina nangjago, aboni bagwi chwng nahar bo maya. Kintu sabo bo nang tongkha chini pisone, chwngno jebabe khai tini media ni bwskang mang tunani baddo khlai tongkha, prokasyo phai bwskango judi phai nang tongkha hwnkhe sai manai, kintu uklogo tongwi sabo phan riwi, chini lama kasu riwi, bibhinno rokom khai o Maharanipur o jolgula khlai tongkha, abo chwng siya. Aboni bagwino o area ni jotto amchaino ang sana muchungo, swngnai mano norok tahsildar no thangwi, swngnai mano norok wngkono SDM o thangwi, Eklavya school ni moto part 2, part 1 hwnkha hwnkhe Maharanipur bazar, bazar ni gana ono. Aboni bagwi jebabe khai ang kagoj potro theke arambo khlaiwi tini a jagani je kagoj no Eklavya o dan rinai rokni bagwi kagoj je khlaimani abo tini tosil o phaiwi yakui laisuka angno tosil, SDM o thangkha. Tini a jagani jaga tabuk porjonto dorbar choli tongo kisuta. A jaga o simnani borok rok kisuta dorbar wnglaimani abo swkango no chwng Mongya kami PS o abo pairi rikha. Kintu tabuk only tender khlainai rokno land handover khlai rinai simi se baki tongo. O jagani school kunu mote kutulya. Jara o jaga o miya protect khlai tongnai rok. Ang borokno hino Boloram school gana o pura phai protect khlaimani borok, protest khlaimani, borok kom se kom oro maintenance choli tongmani. A bisingo habwi sotik sotik da, o kam 2 nombor wngwi da, tini o jaga o kam mwthakjagwi tongkha, na rangni bagwi da mwthakjagwi tongkha hinwi borok je chini takhuk Ajit Media no kisisa habwi borok yakung rwwainani bo kwrwi, gari bara bo nangya, o nok bisingo habwi jachai khlai naikha hwnkhe borok srai srai khe nukjak khamo. Tini director sai kwlangkha, SDM saka, joto kisu mo low quality, mo mwtwi khe wngya, mo bo kwrai kwlai se ani kwrwi bwsa pori tongnai rokni. Kunu karane pori tongphuru a je ceiling rok kwlai ni je rang, abo pura puri jonogonni rang bai je samung khlaijak tongmani, abo 2 nombor babe samung khlaijak tongo. Chwng kagoj khiklaimani sate sate tabukno director rok thangdrop, director rok already naikha, sika, chini thani video tongo, jebabe low quality, abo pura puri director tini khubui dukho nangjakha. Mo naikha hwnkhe teibo bwkhao kosto manai hinwi director salangkha. Aboni bagwi ang joto nainani kokya, joto nai malangliya, khubui dukhito, jonogonni rang o jaga o jebabe khai samung phwnangjagwi tongo. Protective room o 25,000 khaino kaphi wngo hinwi director salangkha. Chwng SDM o thangwi, BDO o thangwi, o jagani low quality bai je samung choli tongmani, obono chwng objection khlaimani kagoj iko receive copy khlai tubujak, obo jotono receive copy khai tubujak. Chwngno je o jaga ereng ereng 10 lakh rang sano, labour rokno buka himani, labour rokni phikung phalijak bo nuglak, ba borok phunukbo manglak. Obo haino Chwng o jaga o ani kwrwi bwsa porinani hwnkha hwnkhe tini fan bai. Chwng teisa haino hai chini media ni bwskango phainani baddhota mankha. Chwng nukha miya kicha Maharanipur ni Ekalobyo borok kutul thanani hinwi borok khwnawi yakwi road borok khlaimani, protest khlaimani nukha. Chwng abono kicha tini media ni bwskango phai sanani baddhota mankha. Actually, thanai kisu din age je chini sakao je kok silchajakmani, a kokno rwgwi saboni phan bai wngkha, sabo saka, kuno tortho kwrwi sara Maharanipur ni je Ekalobyo thanani hini khwnamani. Chwng office o bo thangwi jachai khlaikha, ba naikha, kuno mote oroni school thanani hinwi kuno official ni trophe kuno kok kayakho, plus chwng o jaga je rangni bagwi o kam off tonijakha, girl hostel off tonijakha, Ekalobyo maintenance off tonijakha hini je samani, a kokno chwng kisuta phiroknani bagwi ma phaikha. Chwng jodi rangno san tongkha hwnkhe norok naimano, proman boro tong, proman tikhlaikha hwnkhe chwng maninai. Kintu chwng o jagani je samung khai tongmani, chwng SDM office o, BDO office o low quality bai choli tongo hinwi chwng a jagao objection khiklaijak, kamno apatot rwkok tonigra di. Chini o jagao kwrwini bwsarok porinai, chini jonogonni rang bai. Karon chwng tatal da, ba je tak Pronoy babu je samani abo tatal da na kubui da, abo nwng media bai nang sana nwng bini thani bo investigation naimano, SDM thani bo naimano, kok kwrwi nadi. Kintu chwng already Ekalobyo school ba chini Maharanipur no chwng develop khaina hinwi no chwng je obo hai khlainai, chini kolom twino thwi swlamwi nai chwng khaprumbui tini sak jora motamuti success. Tai aboni phole temporary babe Balaram Kupra Higher Secondary School kisuta abo kwcham school abono repairing khaiwi nai, a jagao chwla 30 jon, bwrwi 30 jon, totally 60 jon khlainai. A jagao apatoto 2-3 bosor temporary khlainai aro pori rwi toniwani hinwi je a samung khlai tonio otirokto duinamani karone chwng niji baithang nasik tongmaliya, abono baidhotamulok chwng abono off khainani ma phailaikha. Ebong off bo khairikha, khaimani phole tini director phai naikha, kubu kubuino abo proman mankha, abo low quality. Aboni bagwi chini director belai kheno kha dukho nangjakha, chwng nije belai kheno kha dukho nangkha. Karon obo hai khe je a jagao lakh lakh ni je samung, ebong sabo saka, ekta room o 25,000 hwnkha hwnkhe kafi, joto repairing pura complete wngo. Kintu a jagao lakh lakh je samung, a lakh lakh ni je samung, abo bai kunu compare khainani kwrwi. Karon abono director khub dukho nangjakha, tai aro je ayuk wngnai ba aro je naikolwi abo. Acha, abono sana muchungo, o jaga to khoroksa ayu hinwi tongo. Chwng khwnao khoroknwi engineer. A engineer no sorasori thangwi norok report nai mankha hwnkhe ba chanai, chwng khe rang da san tong, rang da sanya tong, ba bongni thani record da tong, phone bai da san hor, tamo bai san hor, abo nai mano. Hwnkhe o jaga samung chwng 100 bar cholinani raji tongo, choli thun, kintu ani kwrwi bwsano tini pori tong phuru bibhinno accident wngyani karone o jagao sara jibon se school choli thana ba 2 din samung kahamni bagwi a kamno mwthakjakha hwnkhe saboni tamo khoti wngba? Kam kahamni bagwi 5 din rukokjakgra thun, abono sothik sothik khe jachai khlaiwi a kamno chalu khainani bagwino chwng tini saktarwi tongo, tini laisui tongo. O jaga chwngno khoksa rinai kwrwi, gari bhara, thok bhara dai rinai kwrwi, chwng SDM o laisuwi chwng o jagani likhito khiklaima bagwino tini director porjonto phaiwi yakwi o jaga phainani baddhota wngkha, abar naibo thangkha, abar director belai belai khe hambai hinwi janok langkha. Norok hai borok tongwino elakao mwtwi mwtwi hai je samung hamyano romnani bagwi ba nainani bagwi chwng sujuk mano. Belai belai khe hambai, thank you hinwi director chwngno salai. Ta tongna nang uansukmani. Abono saimaya, tabuk porjonto chwng, ang niji bujiya, chwng to chini thani na rang puisa tongo, na ri puisa tongo, chwng gramni sadharanto elakar social worker hisabe himwi tongo. Kintu ba chwng kisuta uansuk naimani, oro motamuti khoroksa khoroknwini birat rang puisa gwnangni hat tongwi mano. Tini media chwng tini oro rikha, tei media 40 bar phaigranai chini birude, chwng tei media naharnani thok bara rinani norokno bo chwng khuluk maya, karon norok bo hachalni phaimani norok thok dadrop phano 100-200 ma rohoro. Kintu o jaga o chini birude jebabe media phai tongo, 10 bar 15 bar laisui tongo, jebabe sai tongo, sanani baddhota wng situn, aboni bagwi jonogonno believe khainani bagwi ba chini mo kokno bwswk poito chanani bagwi ang mwswkno phunuk manai chwng, chwng tai media ono tubui yakui phunuknani moton chini khomota bo kwrwi, kintu chini birude tini ya khwna ya soni ya phaibar mano teibo media bar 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 phai mano, chwng aboni bagwino chwng swkango waisa chwng press meet khlaikha, tini waisa baddhota wngwi je lama oborod khlaimani abono chwng phunuknani tini waisa sujuk mankha. Hingkhe abono sana muchungo ang, ang khoroksa khoroknwino phone khairkha je oborod khainai rokno. Social worker hinwi tongo, norok je oborod khaimani, norok ki abo office o thangwi oroni Ekalobya school kutul thanani hin norok SDM o ba BDO office o ba oro o jagani local bidayok tongo, borok bai norok kok da sai naikha, hingkhe chwng abo sajakya, ahaino khwnama se hinwi sao. Abtwi hinwi chwng borok saharkha ta. Hingkhe norok khwnama sing bai abtwi ya. Kuno karone nini nogo tabuk twi maya wngkha, chwng DWS office o thangwi janokmani pore, a office ni kuno borok phai kam khlai paiya, hingkhe se aphuru se chwng gola twi lama o asugo na. Kintu borok tam khlaikha kuno jachai sara hotat khlaiwi chwng khwna o jagani kam boddo wng tongmani protest khlainai hinwi je samani, abo to borok jachai khlaimani kuno wngkha, report maya chwng, SDM o thangwi report nukya, kichu nukya. Hingkhe aboni bagwino je kuno samung khaina thangkha hingkhe chwng swkang office o jachai khlai ma naigranai, sotik sotik da a jagani school kutul thanani wngkha. Onek borokno opoprochar khlaiwi yakui school kutul thanani hinwi chwng khwnakha. Hingkhe chwng khwnao o jagao ration mairum thak thangbai sinai pho, tabuk khe rang siri sinai pho hinwi khwnao. Bibhinno prochar khlai tongo. Hingkhe abono phatsa andolon khlai rinani abo kok ya ble. Aboni bagwino ration mairum ni sate sate jara BPL, APL borokno 1000 kai hati sommoso ba sak sobji chanani bagwi rang rijaknai hinwi chwng khwnao mairum ni sate sate. Abtwi hinwi je khwnao, kintu abono jachai khaiya kare opoprochar sarok tongkha, mo maso baraya last mairum manai, tai khe masi mangalak phu hinwi yatwi rok khe bo prochar khaio. Aboni bagwino sotik jara andolon khai tongnai takhuk chwngno khaima to kaham, o jagani Ekalobya ta thangtun chwng 100 bar naio, chwng si aro khati tongmani bising. Aboni bagwi borok jara oro lama kasui tongnai rokno bo swngwi nai mano, kubui de borok waisa swk da o Ekalobya ni bagwi chwng tin char pasta jaga Mohorani puro jaga naikha. Kuno jaga phano suitable kwrwi, kuno jaga forest land, kuno jaga mwtwi land hinwi bangjak. Aboni bagwino chwng a jagao kuno mote khai tini a jaga malik rokno gosi rwi yakui borok land hand over rinani baddhota wngkha. Recent जो रिक्विजिशन गया था last time, कराए थे, तो उस समय ये प्रपोजल था, ये रूम पहले नहीं था, पहले वो वाला रूम था, तो उसके बाद एक्सटेंड हुआ। काम क्यों इतना खराब है? ना, poor quality work. Estimate थोड़ा लो है सर, एस्टिमेट। आयो, आयो, आयो। এটা পরিমাণটা খুব খারাপ জিনিস লাগালে কি পাবে? ওইখানে যাই আর, হ্যাঁ, কথা আর একটা স্টুডেন্ট এখানে পড়াশোনা করে সব কিছু করে, কিছু করা, কিছু করা। কিছু টেম্পোরারি ওয়ার্ক। ভালো না। কিছু টেম্পোরারি ওয়ার্ক। 41 lakh, sir, it shows, sir. Just the recent one. More maintenance will be required on that PTS, as the boundaries, children play there, so they destroy the boundary, you can see after. These three rooms are done on the PTS. There are many works, like toilet. 41 lakh में ये भी आता है, ये भी आता है, 41। No, no, no. ये भी सर, पूरा खत्म, खत्म हो गया, मतलब इतना low quality use किया गया। हाँ, यूज किया गया। আপনি পরিষ্কার করে বলেন। না, আরেকজন আয়ো মানে কি? তাহলে আরেকজন কই? আজকে কেন? সেদিনও আমি যখন আইছিলাম, তখনও সে আইছিল না। He is also JE. উনিও JE. Technical assistant না, জেনারেল না? কে? আপনি? আমি JE. জি। সুপারভাইজিং অফিসার কে? হ্যাঁ? আমরা SDO sir. SDO সাহেব আছেন এখানে? ওখানকার নাই। তো উনি সুপারভাইজ করেছেন ওয়ার্কটা? আমি তো বলতেছি, আমরা গেছি। তাহলে তো একদিনও আইছেন না। প্রথমে আসি, প্রথমে আসি। What happened? মানে কি হইছে আপনি কোন না, আপত্তি করতে, আপত্তি করতে, কাজ করে তো শুনে এভাবে লো কোয়ালিটি কেন? পাবলিক গ্রিভেন্স আছে, কমপ্লেন আছে। এই তো স্যার, আমাদের লাখের মধ্যে 4 লাখের কাজও আমি দেখি। স্যার, টিন তো .18 দিয়ে দেওয়া, হ্যাঁ, .18। আরে, আপনি low quality tin কেন আপনি এস্টিমেট করলেন এখানে? এখানে দেখছি যে বাচ্চারা ফুটবল খেলে, ফুটবল গিয়ে টিনের মধ্যে পড়ে, টিন ম্যাট পুরা ওখানে। আশ্চর্য, আমি যখন লাস্ট টাইম এক মাসও হয়েছে না আইছি যে, তখন তবুও কয়েকটা টিন আসিল। হ্যাঁ, আমি যখন আজকে তো দেখছি সব উধাও। Bisi burumno chibrwi mwtaini hamari bai kaham kwrwng khe twi duljagwi tongma bagwi tini kharchi eba chibrwi mwtaini o kwthar salo chwng kha kuphur bai khulumlaijao tei surijao. TTAADC haphangni bwkhaktwi joto khajani lukurokno kharchi eba chibrwi mwtaini hamjakma tei kha kaham yapharo. Chini mwtaini hamari chwng manmangno tongthung.